Tăm glĕ u. Ră glĕ mơ̆n anai. Ôi, wơ̆n mơ̆ pah blŏk anai. Kơ lông rêu anai, jơ̆ng jơ̆ng. Kâo bơni. Năm bốn. Ră ngăn pha pah bơlông tun. Ruah ruah wih. Lŏng hluh. Pŏk, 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 pŏk. Gah lĕ thua kơ ñu lĕ, gah lĕ thua kơ ñu lĕ. Dui vlog. Jon ñu anai nè. 13-8 lĕ nè. Wah, gah bơdih biă. Thua gah bơdih. Ơ, tăng yơh kơ mơnê hă nă? Ung anai nè, kơ mơnê nè. Ung anai nè. Ung mă bơlông anai. Thăm gó. Pă dŏ thâo lĕ, gơ̆p bơlông lĕ, 30 thâo nă. Hơi, pă dŏ 30 răk blơi bơlông thâo lĕ. Pha nă rê ƀing gih hĭ nă. Čah 120 hĭ pơkŏn. Pah dơ̆ng, 30 dơ̆ng hăn ih. Yơh ih. Sa 120, mă dư brơi anai 20 hăn. Bŭk, bŭk itu. 5 triệu. Yeah. 5 triệu. 5 triệu. Pioh lĕ bơm mơ̆n anai hăng boh hăn huă kơ. Pah bơm ră, pah bơm ră. Kâo dŏp yơh kơ đĭ ngă anŭn. Ŏng min anŭn ƀu ƀô̆. Djơ̆ thim, djơ̆ thim Grêsô. Hơwơ̆t măt đôč kơ. Hơwơ̆t măt đôč kơ. Gah lĕ 0, gah lĕ 3 hă? Kơ 3 hă? 13 3 hă nè? 4 ya, 4 0. 40. 40. Tách ñu kơ hĭ, 15 phút. Đập tách kơ, 15 phút đĕ čơ, dua trận. Wai, ƀu kru ta kơ, wăt ngă kơ. Pihai ñu. Bơlŏng tăng ơ. Tơl mă lĕ ñu thâo đăp, đăp kơ dơi lĕ bơlŏng ih. Ê, mă wăn. Kơ dơi lĕ tơl mă lĕ ñu thâo đăp, đăp kơ dơi lĕ jan anai kơ. Jan anai kơ dơi lĕ đăp, tơl mă lĕ ñu thâo đăp. Anai pah čăk lŏn anai, bơni ngă ngơr kơ. Lu pih kơ tơm ču ñu anŭn. Tơm sŭk anai. Ôh, ră glen lah. Bơlŏng tu bih pah. Gla hŏ ê, hual kơ ngơr. Lĕ brơi. Kơ. Yơh hrơi ta bĭt ak anai, ta bĭt anai, ƀơ̆ng anai mơ̆. Ƀu djơ̆ hrơi ta đăp gleh. Lagi thua anŭn. 9-6 anŭn. Čin sô, gah ƀai čin lĕ. Gah anai lĕ. Gah anai kơ glông hla rai ƀơi anai. Gla ngeng mơ̆ tháng 8 yă anai. Bưn boh dŏ ñu anai. Ô, điêu kơ, đu kơ. Huy Hoa nhỉ, vân vân. Chán. Yŏp kơ mơ̆t ah. Wăn wăt gah la kreh anai, wơ̆t kơ la. Ơ, đừng mưa trơn quá lĕ. Čan bơr mơ̆ng poh blŏng anai. Ui, đuaĭ lĕ gah ñu čơ. Đuaĭ lĕ gah ñu čơ. 1-4 yơh, gah lĕ 11 hă? Bơ đơ thua, biên jŏk lah. Không điêu lên. 1-0. 15 với nhà 25. 1-0 rồi đó. Anai thâo glông. Huă yă, huă ăn. Ơ, 2-0. Lĕ ma čô, ma čô. 3-0. Tui mơ̆ kơ blŏk kang kơ čah. Ơ, mui điệp jăk lăn nơ̆ng wa. 1-3 rồi. Ai, lap lak. 5-1. Ban anai. Hê. 6-1. 6-1. 7-1. Yang ngă ngơr čang klei anai lĕ. 8-1. 8-1. 2-8. Cho điểm Ia Gle, 2-8. 3-8 cho điểm Ia Gle. 3-8. Điểm Ia Gle. 4-8 cho điểm Ia Gle. 4-8 cho điểm Ia Gle. 5-8, điểm Ia Gle. 6-8, điểm Ia Gle. Cho điểm Ia Gle. Đập kơ bơ̆n đi nao kơ 7-8. 7-8 cho điểm Ia Gle. 9-7 cho điểm Ia An. 8-9 cho điểm Ia Gle. 8-9, 8-9 cho điểm Ia Gle. 9-0, Ia Gle, Ia An 0. 09. Cho điểm Ia Gle. 09 điểm Ia Gle bạn. 19. Cho điểm Ia Gle. 29 cho điểm Ia Gle. 12-9 cho điểm Ia Gle bạn. 13-9 điểm Ia Gle. 03 cho điểm Ia An. Mơ̆t yơh. 13 cho điểm Ia An. 13. 23 cho điểm Ia An. 12-13 cho điểm làng Ia An. Gần hết điểm rồi. 4-2. 3-4. Cho điểm Ia An. 4 đều. 14 đều. Ia An, Ia Gle đều. 5-4. Yơh. Kâo video mơ̆ yơh čơklet anai kâo. Kâo video mơ̆ ta. Dŏ sat kâo. Lu ê bơ̆n anai. Bơ̆n lu ê jŏk lơi. 5-4 ta. Bơ̆n anai jŏk laih hlŏm lĕ, sui yơh.